Hala. Mi achor kelelo hadak kedo-an atum an ke lake. Sir, hala. Mi achor kelelo hadak kedo-an atum an ke lake. Sir, Volongkom Aji along la irrigation alongle along. Lake eviction ji aphansi notice ta pi-etlo, lapen ke bang ta DSP, lapen OC atum damlo, lapen kurji atum an ke dambomlo. Sir, sir. Pini bang ko-an aphansi labangso patta? Bang 4000, abangphu bangphi atum si kejoi pen. Sir. Jasemet ke la Langpher along setame la khela nat kono la mini stadium along ketangte rat atum ketang sa la kemet tu si ketang sa. Ladak a-contractor ta local lo, lasi ketang aphan notice pibomlo lapen prapjin pen tanglo. Sir, abata la taram det aphi setame chipri ke chipri lo, adha setame puthot alanglitum pen atum chikim jok jok si kedam vek nangpo. Alangtum non ke isi kachipri bomlo mati, ansi kedam vek nangpo. Sir, lapen la Mi achor Volongkom Aji along la irrigation alongle along. Lake eviction ji aphansi notice ta pi-etlo, lapen ke bang ta DSP, lapen OC atum damlo, lapen kurji atum an ke dambomlo. Sir, sir. Pini bang ko-an aphansi labangso patta? Bang 4000, abangphu bangphi atum si kejoi pen. Sir. Jasemet ke la Langpher along setame la khela nat kono la mini stadium along ketangte rat atum ketang sa la kemet tu si ketang sa. Ladak a-contractor ta local lo, lasi ketang aphan notice pibomlo lapen prapjin pen tanglo. Sir, abata la taram det aphi setame chipri ke chipri lo, adha setame puthot alanglitum pen atum chikim jok jok si kedam vek nangpo. Alangtum non ke isi kachipri bomlo mati, ansi kedam vek nangpo. Sir, lapen la Mi achor kelelo hadak kedo-an atum an ke lake. Sir, lapen la opposite.